Nya pala reng kontraktor, ing kai pisansaman da pung kai, atin la pang kautsabang kareng politiku. Panakawan dong kaban da reng tau, reng mangalati, nya reng mangalati, makalunus la. Nya pala keng porma, makakurbata ka pu, makapandisente ka. Mapanako, mapanako kayu na, mapanako ka naman pala. Oy, Bisaya, panyabyan mu no retang politikung makadame ken. Ninanu ka? Buren pa, e ne palambatan, e na palambatan ing kasu. Kailangan dinan na solusyon kaagad. Nya lulba ing kasu ngeni, pamilatan na nitang atin lang kutsaba kareng kai, kareng politiku. Mapanako kong para-parehu, atin na kong pera, tatagal ko pang politiku, para nanu, para manako kayu mu pala. Panakawan yu reng kalupa yung Pilipinu. Nya ikeng kalulu, diyan na nang kayud na kaming kayud, ala mu mu rin. Diyan kakayud kayu, manakitan kami mung ditak, panyaup mi la ka. Panakitan keng pipawasan. E na kalupa ikayu, manako na kayu. Buri yu ing Pilipinas, maging kekayu ya pa. Ita-itang Pilipinu, mipapatayan na kanyan. Keng malilyaring yan. Kaya lahat ng congressman, patawag lahat yan dapat. Para maimbestiga. Kampi-kampihan lang kayo. Kilala, kilala na namin kayo. Lutasin nyo kagad yan.